complot. Mais que faisiez-vous donc là-bas, esprit charmant, de la belle nature insoucieux amant? Nains et sylphes, pourquoi déclariez-vous la guerre aux bardes voyageurs qui chantent aussi la terre? C'est votre frère, ami. Il adore à genoux le dieu de la nature et l'aime autant que vous. Et voici que pourtant vos âmes courroucées, machinant tout d'un coup de sauvages pensées, dans vos secrets vallons, ces jours de volupté, ce soir, ont contre lui méchamment comploté. Sur les bords de l'eau claire, à l'ombre des mélèzes, leurs doigts avaient cueilli le rosage et les fraises. Et, cadençant leur vol aux divines chansons, dans leur danse indécise, ils rasaient les gazons. Sur la brise réglant leur suave harmonie, ils chantaient du bleu ciel la douceur infinie. Et sous leurs pas légers, le gazon incliné remplissait de senteurs la val abandonnée. Mais quant à son terrain, la chapelle isolée pleura son chant du soir dans l'humide vallée. Frère, dit l'un d'entre eux, dont les yeux purs et noirs, dans les bois s'allumaient à la lueur des soirs. D'ici, j'ai vu monter un barde tout en larmes, sur le rebord des rocs. Ah, c'est l'heure des charmes. Ce soir, notre nature aura tant de beauté, ami, qu'en son honneur il soit précipité de là-haut dans ce val, car notre destinée est de mieux resserrer le lien d'Hyménée, dont nature enchaîna les bardes amoureux. Ah, la mort est toujours un fort lien pour eux. Vous savez, en effet, rien ne meurt sur la terre. Et ce qu'on dit, la mort n'est qu'un profond mystère. Un hymen plus intime entre le monde et nous. Mais c'est pourquoi, faisant barde un sort plus doux, je voudrais à nos jeux l'amorcer dans l'abîme et lui donner la mort en le rendant sublime. Frère, dit l'un d'entre eux, frère, connaissiez-vous, auriez-vous traversé les ténébreuses joues qui voilent de nos monts la côte orientale? Plus loin, sur le revers, dans la nuit infernale, s'ouvre bruyant, étroit, un abîme enfumé. Là gravissent les pins, le souffle embaumé, des gazons de la pente où tremblent les rosées, qu'un vent de la cascade au loin a déposé. Endormons le poète en cet affreux chaos, au sifflement du pain, au tonnerre des flots. Bientôt, le siroc descendant la crevasse, vers nous dans la vallée il viendra prendre place. Le conseil est fort beau, dit en tremblant de peur un ange de la rive aux ailes de vapeur. Mais pour l'exécuter, il nous faudrait enfreindre le droit du roi des eaux. Or, il est temps à craindre. Brisons-la, mes amis, sinon, malheur à nous. Eh mais, dit son voisin, de vous contenter tous, il n'est point malaisé. L'ardente poésie, dont l'âme du jeune homme est sur nos monts saisie, n'est qu'un poison d'amour qui nous secondera. Laissez-moi le poursuivre, et bientôt il viendra, danser au vent du soir dans la ronde éternelle. Quoi? Ne sauriez-vous pas, ma peuplade si belle, que toute poésie est un pacte avec nous? Nous, fils de la nature, enchanteurs, jeunes fous, qui courons sur les lacs, par les bois, dans l'abîme, et pour qui cette heure est un rêve sublime. Encore un jour, une heure, et le poète aussi pourra rire avec nous et chanter sans souci. Reposez-vous sur moi du son d'un tel prestige, il dit, et, reployant les ailes du vertige, sur son épaule blanche il déroule un manteau. Il imite les traits du chasseur pâle et beau, dont le soir, au chalet, les blonds vachers devisent, près de l'âtre, à voix basse. En temps d'orage, ils disent que, descendant des monts, ce chasseur colossal, aux
porte des chalets va frapper dans le Val, criant « Hurrah !» De plus, l'esprit démon s'apprête à revêtir les pâleurs de la mort, car il sait que, martyr, de la lyre et du chant, les fortunés poètes s'exilent de la plaine et parlement répètent « Ange des premiers jours, ô muse, volupté, de souvenirs du ciel, pourquoi m'as-tu quitté? Sur l'aile de la mort, que mon âme inspirée retourne visiter ta céleste contrée. Là, j'ai vécu de foi, d'espérance et d'amour. Viens, sur ces monts glacés, j'implore ton retour. Auprès de tout mon sang, rends-moi ma lyre, et par un dernier chant couronne mon martyr. Ma tombe à la montagne, oh, viens m'y transporter. Là je ne mourrai plus, car mourir c'est douter. C'est pourquoi le chasseur, afin de le séduire, de la mort emprunta la pâleur et la lyre, et mêlant son vertige à celui du chanteur, par la montagne allait, triste consolateur. L'entraîner dans l'abîme en ce chute inouïe, et lui rendre la lyre en lui prenant la vie. Le chasseur, cependant, sur les pas de sa proie, se perd dans les forêts. Une rumeur de joie, confuse, fantastique, accompagne ses pas. Des vaporeux danseurs la peuplade, là-bas, au pied des bruns rochers, sur de fraîches pelouses, glissent, et l'on dirait voir de nouvelles épouses. Dans leur folâtre jeu pressant leurs pas tremblants, sveltes, le front caché sous de longs voiles blancs. Mais le bruit de leurs pas devient plus faible encore, et l'on entend frémir que le blanc sycomore, aux fentes du rocher, confiant à la nuit, les pleurs ou les secrets du danseur qui s'enfuit.